Diyos marahay na hapon po sa Indogabos, mga tugang. Maluhod po para sa satuyang novena kay Santo Niño. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. Response to the supplications, Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. In all our doubts, perplexities, and temptations, in hours of loneliness, weariness, and trials, in the failure of our plans and hopes, in disappointment, troubles, and sorrows, when others fail us and your grace alone can assist us, when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, when our heart is cast down by failure, when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, when we feel impatient and our cross irritate us, always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Lamb of God, who takes away the sins of the world, spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world, Lamb of God, who takes away the sins of the world, Jesus, hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you.
Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Pamibi na po niya to an oratio imperata, pamibi para sa katuninongan sa kinaban. Mahihirakon asin maugayo na ama, dai ka masasabotanin si Isayman na nagsasabuag nin iriwal, dai pwedeng mag-ako sa imuan si Isayman na namumuot sa byolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, byolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray, mamibidan ang mga aldaw nin seguridad asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadaan asin nakakalupog, nabutasan na ang sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay. Surugon asin paglingkodan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makuha ang ranga asin kusog kan mga naghihingowa para sa katuninongan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pag-antabay. Siring man na ang labang saro sa to, magpuon ng God asin dayupot na maglakaw sa dalan nin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninongan. Kagurangnan matapos na lugod ang pagbulos ni dugo kan sa imong banwaan. Ini gabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninongan. Amen. Sa ngaran kan Ama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan po, Lunes, sineselebrar niya to ang memorial ni Santa Maria, ina kan simbahan. Ang mga intensyones po, kan sa tong Santa Misa, iyo ang mga minasunod. Pasasalamat for Kirsten Lenny, Dolot kan Olesco and Espartines family, for the gift of life of Joel, Dolot ni April. Pasasalamat man, Dolot ni Charito P. Atun, Gina Acuña, Ken Banyares, Jocelyn Del Rosario, Hans Refreshment. Mga special na intensyon for Paula Jane, successful CPALE board exam, Dolot kan Monte family, for board exam of our daughter Anike and friends Gwyneth and Janiel, Dolot kan Padua family, to pass the board exam of Janelle Reyes, Dolot kan Reyes family, for healing and fast recovery, Dolot ni Armando Luces and family, for healing and fast recovery, Dolot ni Zyrex Lakay, for good health and fast recovery of Rowena Bulalakaw, Dolot ni Rowena Bulalakaw. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, ki Maricel Fe asin Vicente, Dolot kan Sardenias family, ki Reza, Dolot kan Advincula family, ki Emilio, Dolot kan Tamayo and Serrano family, ki Lito, Dolot ni Bing Abalon, death anniversary of Danilo, sa kalag ni Constantino asin kay Danilo, Dolot ni Charito P. Aton. Para ki Edgardo Jr. and for all souls, Dolot ni Vilma Bahoy and family. Para ki Eva Amparo, Dolot kan Arnaldo family. For all souls, Dolot ni Gamira Joel. Para ki Eva Jurificacion, Dolot ni Corazon Arienda. Para ki Concepcion sa iyang death anniversary, Dolot ni Rica G. Vibar. Kalag ni Maria, Dolot ni Roderick Elnes de Lavin.
Kay Regina, dulot ni Rufino Monterriola and family. Kay Rosie, dulot kan Panganiban family. Kay Ismael Sr., dulot kan Buban family. Kay Alan Reisner, asin Evelyn, dulot kan Kunanan family. Asin para kay Rolene, 40th day in heaven, dulot kan Dagipa family. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos, as sinawiton niya to ang awit sa pagpuon. Ginigroundaman niya to Santa Maria sa titulong Our Mother of the Church. Sa ngaran ka naman, sinaki, sinkan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Yesu Cristo kagurang nanta, pagkamot kan Diyos Ama, si pagisamaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka bos. Asin sa imong espiritu. Nangatugang ako, ang tans to makasalan, tangan magkanigaw kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko din makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako sa Santa Maria, danay na birin, tagabos ng Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos. Mayrak man lugod sa tuan Diyos na makakaman. Asin pagkapatawadan sa tamakasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kaguranan, mayrak ka. Kaguranan, mayrak ka. Kristo, mayrak ka. Kristo, mayrak ka. Kaguranan, mayrak ka. Kaguranan, mayrak ka. Mamibig kita, Diyos na kagurangnan, namimibig kami, warasan sa iyong mga nasasangkuban, na mag-ugma sa danay na karahayan ning kalag asin hawak, asin sa mamuraway na tabang Santa Maria, danay na birhen, makaligtas sa kamundoan ngunyan, sin makinabang kandaing tapos na kaugmahan. Uli kay Yesu Cristo, kagurangnan niyamos sa imong aki, kay bawang nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramo. Himateon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Genesis. Pagkatapos na magkakan si Adan kan kahoy, inapod siya ning kagurang ng Diyos asin hinapot. Hain ka. Nagsimbag siya. Nadangog ta ka sa tatamnan. Alagad natakot ako, huli tauba ako. Kaya nagtago ako. Dangan naghapot siya. Si Isay ang nagsabi sa imo na uba ka, kunsiring, kinakan mo ang bunga kan kahoy, na ipinangalad ko sa imo nakakanon. Nagsimbag ang lalaki, ang babae, na ibinugtak mo digdi sa kaibahan ko, iyo ang nagtaos ako kang bunga kan kahoy, kaya kinakan ko iyan.
Dangan hinapot nin kagurang ng Diyos ang babae. Ta daw taginibo mo ang siring na bagay, nagsimbag ang babae. Dinaya ako kan halas, kaya kinakan ko iyan. Dangan sinabihan ning kagurang ng Diyos ang halas, huli taginibo mo ini, dai ka makakabilang sa gabos na hayop, asin sa gabos na layas na linalang. Sa imong tulak, ika magkakamang, asin daga ang kakanon mo sa bilog mong buhay. Bubugtakan ko ning pagkaungis ang babae, asin ang sa iyang mga aki. Inapod kan lalaki na Eva ang sa iyang agong. Hulita siya ang naging ina kang gabos na buhay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mamurawayon na mga bagay ang sinasabi dapit sa imo, o syudad nin Diyos. Mamurawayon na mga bagay ang sinasabi dapit sa imo, o syudad nin Diyos. An sa iyang pundasyon sa banal na mga bukid, namumutaning kagurangnan. An mga trangkahan nin Sion, urog pa sa arinman na irukan ni Jacob. Mamurawayon na mga bagay ang isinasabi dapit sa imo, o syudad nin Diyos. Mamurawayon na mga bagay ang sinasabi dapit sa imo, o syudad nin Diyos. Asin dapit sa Sion masabi sinda, saro asin gabos na mundag sa iya. Asin ang nagpatindog sa iya, iyo ang alangkawing kagurangnan. Mamurawayon na mga bagay ang isinasabi dapit sa imo, o syudad nin Diyos. Masasabi ninda, kun ang mga banwaan na listana, ang tawong ini namundag duman. Asin ang gabos magkakanta, sa saindang piyestang baile. An sa kuyang harong, yaon sa laog mo. Mamurawayon na mga bagay ang isinasabi dapit sa imo, o syudad nin Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog kay San Juan. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Nagatindog sa kataid kang krus, ni Jesus ang sayang ina, sinantugang kan sayang ina, si Maria, na agom ni Clopas. Kasi si Maria na taga Magdala. Kan mahiling ni Jesus sa iyang ina, sinanamamutan niyang disipulo duman, tinabihan niya ang sayang ina, babae, uyan sa imong aki. Dangan sinabihan niya ang disipulo, uyan sa imong ina. Asin magpuon kan oras nito, inako siya kan disipulo sa sayang harong. Pagkatapos kay ni, ulitaram ni Jesus, natapos lang kabos, tanganing mautob ang kasuratan, nagsabi siya, napapaha ako. Ikwad naman sarong lalaganin pano nin ordinaryong arak. Kaya binugtakan ninda nin sarong espongha nabasa sa arak. Nasarong sanganin o hisopo, sinibinugtak iyan sa ngoso ni Jesus. Pagkainom ni Jesus kan arak, nagsabi siya, tapos na. Asi nagduko kan sayang payo, itinaon yan espiritu. Ngunyan uling aldaw nin pagandam kay ito, tanganing ang mga bangkay, day magdani sa krus, sa aldaw nin sabat. Ulitan sabat,
kan simanang ito solemne, ang mga Hudiyo naghagad ki Pilato na barion an sa inang mga tabay, sinibaba sinda. Kaya nagduman ang mga soldado, sin binari ang mga tabay kan enot, dangan kan saroon ay pinako sa krus kay ba ni Jesus, alagad kan magdulok sa sinda kay Jesus, asin mailing nagadanas siya, dahil ni nabinarian sa iyang mga tabay, kundi tunusok nin sarong soldado ang garod niya sa sayang hirog, sintolos nagbulos ang dugo asin tubig. Maray na bareta kan kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo. naray na apon sa Indo, ining pinagsilibrar na titulo ni Mama Mary, Mary, Mother of the Church, medyo bago sa satuyang pagdangog, kaya uyan background kay ni. The title of Mother of Mary, Mother of the Church, has been bestowed on the Blessed Virgin Mary because she gave birth to Christ, the head of the Church, and because and became mother of the redeemed before her Son gave up his spirit on the cross. Pope St. Paul VI solemnly confirmed the same title in an address given to the fathers of the Second Vatican Council on November 21, 1964, and established by the sweetest of names, the whole Christian people should henceforth give still greater honor to the Mother of God. So ngunyan na Lunes, nagupoon ang binabalik ito sa ordinaryong panahon kan simbahan sa ikawalong simana. Asin huling anita ining rumdom kang title ni Maria bilang Mother of the Church, ginigibo after o the Monday after the Pentecost. Kaya po ngunya na Lunes piga tao ang pag-onra sa iya bilang inakan simbahan. Asin ang titulong inakan simbahan, nababagay man sa iya, to sabi digdi, ang pagtubos kan sayang aki sa mga kasalan kan katauhan, iyo mismo ang pagpadagos kan simbahan, no? Kaining ginibo ni Jesus. And si Maria bilang ina kan para tubos, iyo man ang piko-consider na ina kang simbahan. Inulita, ang simbahan na tinugdas ni Kristo is the church or sa tuyang universal church. But sabihin kay nina, ang pangataman kang simbahan, maski nga na iyaw ng espiritu, igwa manggirari nagaro balancing power na ang feminine power o yung power ng babae. Kaya niyaon si Santa Maria. Kapos na Santo Papa, igwang special devotion kay Mama Mary, and sa mga seminarista kapadian, iyuman, naumanan special devotion. Kaya nga ni sa Naga kayto, sa Theology Seminary sa Naga City, ang kapos sa seminarista may legion o may presidium, pigpapabalisin ta sa Legion of Mary. Kaya kapos na naging harani kay Mama Mary, tapos bilang Bicolano, in a special way, naon baga ang mga imahen, no, na pamilyar kita. Yaon sa Naga sa imahe ni Nuestra Señora de Salvacion. Tapos yaon mandig sa
Legazpi, so Our Lady of Salvation. Kaya, naon talaga ang presensya ni Santa Maria sa simbahan as in sa mga kapadian. Sa binasatang Ebanghelyo, klarong marayso pagwalat ni Jesus kan simbahan kay Mama Mary. Dinulita si Saint John na yung disipulo na pigsabi digdi, iyo ang nagtitindog sa papel kang simbahan, no? And Mary, the mother of Jesus, garo pigtiwala kay Santa Maria si disciple, no, na John. Kaya karo in a sort of parallel, no, o sarong pagkumpara, si Santa Maria ang nag-aataman kay San Juan na iyo ang tumatayong simbahan. Siguro sa relasyon na ini ni Mama Mary sa simbahan, simbahan kay Mama Mary, nahiling ta po ang ihemplo kan tunay na disipulo na makinuyog-kuyog sa kabutan ng Diyos, na pigigibo ang tugon ng Diyos, tugon na mamuot, tugon na ipadagos ang misyon ni Kristo, asin urog sa kubos ang kapakumbabaan. Sa kapakumbabaan ni Mama Mary, na pigapod yan sa diri niya, ako ang surugon, no? I am the handmaid of the Lord, let it be done according to your word, no? Bilog yang sa diri, tinaon niya sa kabutan ng Diyos, na yung maging ina kan para tubos. Siguro kita na sunod man kay Kristo, as in membro kang simbahan, hindi man inambagin sa tuyang moto o prinsipyo na ang kabutan kang ama, kabutan ni Jesus, kabutan man ni Mama Mary, iyo man ang sa tuyang maging giya sa bilog tang buhay. Kaya ining titulo ni Santa Maria, very meaningful. Mantang kita miyembro kang simbahan, dahil man kita naglalakaw na nag-iisa. Kundi may kairiba kita na mapailing sa to kan tamang dalan, tamang desisyon, kung kita may mga kadipisilan sa tuyang buhay. May Mama Mary, Mother of the Church, always intercede for us. Pamibig ko mga tugang, tagarin sa kon sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakaman. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibig kami, ako ang mga pamibikan sa ibang banwaan, na may mga dulot na mga sakripisyo, tanganang sa tabang Santa Maria, na inakan sa imong aki, asin kan simbahan, daing pamibi na masayang, daing hinahagad na dai,
makamtan huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos ay nakakaligtas, no danay si minsan sain, pasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagporan. Siya, asin sarabay na mag-omaw, magrukyaw, asin magarubay sa imo, na si Santa Maria, danay na Birhen, pinangidam niyan bugtong mong aki, sa lindong kan Espiritu Santo. Siring mandanay, ang kamarawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkoran si Jesu Kristo sa mong kagurangnan. Uli sa iyan nag-uumaw ang mga anggeles kan sa imong kamahalan, nagsasamban mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades sa mga virtudes ng kalangitan, asin ang mga palada na serafines, sarabay na nagselebrar sa kaumahan si nag-aawit. Banal, banal, banalan, kagurangan, Diyos ni mga ang langit ang sinagang, panukan sa imong kamurawayan, Hosana sa itaasan, nadanan minadigdi sa ngalan kan kagurangan, Hosana sa itaasan. Kagurangnan ng kadagadan banal, barabot ng kabos ng kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami pabanala sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Jesu Kristo, siya na sa lugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagwaning tinapay, asin bagpasalamat, binaak ini, asin tinaos sa mga disipulos na nasabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkawaman kang kalis, singkirari na pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, kapagwatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, Sa lambang pagkakami kay ning tinapay, asin pag-inom kan kalis, an pagkagadan mo kagurangan, ipinapamaratan niya mo sa good na kaya kami nagururumdong sa iyong pagagadan sa iyong pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong mga gurangnan, kining tinapay ng buhay, asing kalis kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mong mga tubang, asin maglingkod sa imo, asin nagigimahera kami nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon ka ni Espiritu Santo, girong dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibaan sa mong Santo Papa, si Leon, asin sa mong obispo, si Joel, si ngagabos na klero, siring man giramdama sa imong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, urog na itong pinapamibi sa misang ini, sin manang gabos na gadan, dangan ako asin na sa liwanag,
kan sa imong lalawgon. Kaya kami kabos na may ibig kami tanganing kaibahan Santa Maria Birhen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles na kaitupuan na kapagayagaya sa imo, magkani kung maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawas pamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaiba niya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos sa kagalangan sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Nadugdoan ka ng mga nakakaligtas na tugon, sin binatuod kan Diyos no na kaugalian, ngangahas kitang magsabi, Aman niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tangani kaming natabangan kan sa imong pagkahirak. Maging danay na talingkas sa kasalanan, sinmanligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao masin pagdatong kan samong paradigtas na sa Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangdani ka na nagsabi sa iyong mga apostoles, tuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan, itinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniwaan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ka nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninungan kang kagurang nandanay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tandaan ng katuninungan, peace be with you, peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Nawi kami, O nawi, ni katuninungan. Mga tugang uyan sa kaguranan ni Jesu Kristo, aki ni Diyos, sinaki ni Maria, sang kodero kan Diyos, sagpaparang magasalan kinaban, paladan mga inapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanang kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagparan. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Kapayapaan ang ibig. Panginoon ko, hanapan ka ng puso, tinig mo'y isang awit, paghilom. Ako'y akayin sa daang matuwid, huwag nawang pahintulutan, mabighani sa panandalian at huwag narilang, ikaw ang aking tanging tagapagligtas. Panginoon ko, hanapan ka ng puso, tinig mo'y isang awit, paghilom. Mamibi kita. Kagurangnan kami nag-ako kan mga langit noon sakramento na mibibi sa imong pagkaherak. Tanganing nag-uugma sa pagrumdom kay Santa Maria Birhen, sa pag-arog sa Birhen mansana magkanigo kaming masangkoban kan misteryo ng pagtubos sa mo, liki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, likan mga pamibis, intercession ng Santa Maria Birhen, ina kan simbahan, ina niya to gabos, kamo bendisyonan, amponon kan Diyos na makakaman, Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Dinudot na banal Eucharistia, lagaw ito sa katonino nga nasimpang kamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening.